Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa aslih ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah dan terbingkis ke atas junjungan dan kekasih hati kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, demikian juga keluarga, para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa shalawatullahi wassalamuhu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para sahabat sekalian, kembali berjumpa dengan saya dalam kajian At-Tibyan fi Adabi Hamlatil Quran karangan Sayyidil Imam An-Nawawi radhiyallahu ta'ala anhu. Kita masih dalam pembahasan tentang keutamaan dan kemuliaan para pembaca Al-Quran dan juga para pengkaji ilmu-ilmu Al-Quran. Di dalam Al-Quran istilah tilawah dengan qiraah ada perbedaannya. Kalau dalam terjemahan biasanya kita terjemahkan yang membaca, membaca Al-Quran seperti itu. Tapi sebenarnya ada perbedaan antara qiraah dan tilawah. Perbedaannya seperti ini. Kalau qiraat itu adalah membaca dengan cara mentadaburi Al-Quran. Membaca dengan mentadaburi Al-Quran. Bukan hanya sebatas membaca saja, tetapi mengkaji, demikian juga meneliti dan juga memahami isi kandungan Al-Quran. Itu yang dimaksud dengan qiraah. Qiraah. Adapun istilah tilawah, tilawah itu ya hanya membaca saja. Tilawatil Quran artinya hanya membaca saja. Adapun qiraah mempunyai makna yang lebih dari tilawah. Kalau tilawah hanya membaca saja. Adapun qiraah, qiraah yang membaca dengan memahami, mengkaji. Demikian juga dengan perangkat-perangkat ilmu tentang Al-Quran. Itu perbedaan antara qiraah dan tilawah. Kalau tilawah yang membaca tanpa adanya pemahaman tentang ilmu-ilmu Al-Quran, hanya membaca saja.
Adapun qiraah ini adalah membaca disertai dengan memahami, mengkaji, demikian juga mencoba untuk mencari pengertian dari setiap ayat yang kita baca sesuai dengan kaedah-kaedah atau prinsip-prinsip ilmu Al-Quran. Itu yang perlu kita ketahui sebelum kita masuk dalam pembahasan tentang fadilatul qiraah, demikian juga wa hamalatihi. Oke, pada malam hari ini kita telah sampai pada hadis yang kelima. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid dharain. Allahumma amin. Wa an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qara'a harfan min kitabillah من قرأ حرفا من كتاب الله تعالى فله به حسنة والحسنة بعشر أمثالها لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف رواه أبو عيسى محمد ابن عيسى الترمذي رضي الله تعالى عنه وقال حديث حسن صحيح. Diriwayatkan dari Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud adalah salah seorang sahabat yang sangat dekat dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga mempunyai keistimewaan yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahwa satu di antara keistimewaan Sayyidina Abdullah bin Mas'ud adalah kedua kaki beliau lebih mulia dan lebih berat timbangan kebaikannya dibandingkan gunung Uhud atau gunung yang ada di sekitar Madinah pada saat itu. Pada suatu hari ada satu peristiwa yang terjadi pada Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Orang Arab kan pada umumnya tinggi-tinggi dan besar ya. Tapi Sayyidina Ibnu Mas'ud ini tidak terlalu tinggi, tapi tidak pendek begitu ya, tidak rendah. Kalau menurut ukuran orang Arab ya mungkin pendek lah, rendah. Tapi kalau menurut ukuran kita orang Melayu, orang Indonesia ya standar lah, standar. Ya. Tidak terlalu tinggi, tidak terlalu rendah lah menurut kita. Tetapi kalau menurut orang Arab ya memang agak sedikit rendah seperti itu. Ditambah lagi kaki atau betis Sayyidina Ibnu Mas'ud ini agak kecil dibandingkan orang Arab pada umumnya. Kalau kita bandingkan dengan Sayyidina Umar yang Masya Allah 2 meter lebih ya beliau itu dalam suatu riwayat. Kalau beliau naik keledai, kaki beliau itu hampir menyentuh tanah saking tinggi dan besarnya tubuh beliau. Adapun Sayyidina Abdullah bin Mas'ud ini orangnya agak sedikit rendah lah dibandingkan sahabat yang lain. Pada suatu saat beliau memanjat sesuatu dan terlihatlah kaki beliau yang agak sedikit kecil dibandingkan kaki orang Arab pada umumnya. Para sahabat yang lain ya tertawa begitu kan. Ya. Sayyidina Ibnu Mas'ud ini ditertawakan, diolok-olok seperti itu. Ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengetahui bahwa Sayyidina Ibnu Mas'ud sedang dibuli, istilah kita sekarang sedang dibuli, sedang diolok-olok oleh para sahabat yang lain, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marah. Beliau sangat marah, murka, dan beliau mengatakan bahwa walaupun kaki beliau itu kecil, kedua kaki beliau itu kemuliaan dan keagungannya di sisi Allah Subhanahu wa taala tidak sebanding dengan gunung-gunung yang ada di sekitar kota Madinah pada saat itu. Jadi ternyata di kalangan para sahabat ada juga yang terkadang biasalah manusia kan, buat lawakan lah, bergurau macam itu. Itulah kehidupan manusia pada umumnya. Dan Sayyidina Ibnu Mas'ud juga pernah dibuli oleh sahabat yang lain. Ternyata para sahabat pun ada di antara mereka yang saling membuli. Tetapi bulian mereka itu bukan macam kita. Buliannya candaan, gurauan biasa. Kalau kita kan bergurau itu macam orang yang nak begaduh kan. Iya. Gurauan yang disertai dengan istihza. Istihza itu maknanya menghina, mencaci dan sebagainya. Kalau para sahabat ya hanya sebatas ya gurauan saja, tidak masuk ke dalam hati.
Tapi baginda Rasulullah SAW ternyata tidak setuju. Ya, ketika mana Sayyidina Abdullah bin Mas'ud ini dibuli atau ditertawakan oleh sahabat yang lain. Nah, di sini Sayyidina Ibnu Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud merupakan perawi dari hadis yang insya Allah akan kita kaji pada malam hari ini. Beliau berkata, baginda Rasulullah SAW bersabda, qala Rasulullah SAW, man qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasanah. Barang siapa yang membaca satu huruf di antara isi kandungan Al-Quran, yaitu kitabullah, maka dengan bacaan itu dia mendapatkan satu kebaikan. Seperti yang telah dijelaskan oleh para ulama, di antaranya adalah Sayyidil Imam Fakhruddin Ar-Razi radhiyallahu ta'ala an dalam kitab Mafatihul Ghaib atau At-Tafsirul Kabir. Beliau menjelaskan bahwa seluruh isi kandungan Al-Quran itu mempunyai rahasia dan hikmah. Sama ada huruf, setiap kalimat, setiap ayat, setiap titik dan setiap baris, kata beliau. Ya. Setiap huruf dalam Al-Quran mempunyai rahasia, mempunyai hikmah, dan juga dijaga oleh para malaikat. Setiap hurufnya. Ya. Ada khadim dia istilah dia khadim. Khadim maknanya penjaga. Ya, malaikat yang bertugas untuk menjaga setiap huruf dari isi kandungan Al-Quran. Demikian juga setiap baris dan setiap titik dari isi kandungan Al-Quran. Dan di situ ada sir, ada rahasia, ada hikmah. Nah, barang siapa yang membaca satu di antara huruf Al-Quran, contoh misalnya nun, ya kan, dalam Al-Quran, nun wal qalami wa ma yasturun, ya, falahu bihi hasanah, maka dia berhak dan layak mendapatkan satu kebaikan. Baru setakat satu huruf, jangan. Apatah lagi kita membaca ribuan, ya, atau mungkin belasan ribu huruf, masya Allah, maka akan berlipat ganda. Seperti itu. Man qara'a harfan min kitabillahi ta'ala falahu bihi hasanah. Dan kemuliaan serta keagungan ini hanya diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan dikhususkan kepada Al-Quran. Adapun kitab yang lain selain Al-Quran, kitab Injil, Zabur, demikian juga Taurat dan suhuf-suhuf yang diturunkan kepada Nabi Ibrahim dan nabi-nabi yang lain, tidak mempunyai dan tidak diberikan keistimewaan dan kemuliaan itu. Kemuliaan dan keistimewaan ini hanya diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada umat Islam apabila membaca Al-Quran. Dan ini merupakan sesuatu yang sangat dicemburui oleh umat yang lain. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kemuliaan ini bukan disebabkan karena kita hebat, bukan disebabkan karena kita ini lebih pintar, ya, lebih istimewa dibandingkan umat yang lain, tetapi Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan keistimewaan dan kemuliaan ini berkat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah ditetapkan sebagai hamba yang paling dicintai dan mencintai Allah Subhanahu wa ta'ala, maka seolah-olah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan sesuatu atau suatu keberuntungan yang hanya diberikan kepada umat-umat tertentu yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan termasuk di dalamnya adalah kita, umat Islam, umat manusia ini. Demikian juga umat jin, golongan jin yang masuk Islam. Mereka mendapatkan kemuliaan dan keistimewaan itu. Ya, kewujudan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inilah yang menjadi asbab Allah Subhanahu wa ta'ala banyak menganugerahkan kemuliaan dan keistimewaan kepada umat Islam. Bukan karena kehebatan mereka, bukan karena kepintaran mereka, bukan karena kerajinan mereka dalam melakukan ibadah. Kalau kita ingin membandingkan kehebatan umat-umat terdahulu, jauh lebih hebat dibandingkan umat Islam. Umur mereka lebih panjang, demikian juga tubuh badan mereka lebih besar. Ya, dalam beribadah mereka lebih kuat. Tetapi ternyata keistimewaan yang diberikan kepada umat baginda Rasulullah SAW tidak sebanding dengan apa yang telah dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada mereka. Dan kita sangat bertuah, sangat beruntung
boleh menjadi bahagian daripada umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu kita kena banyak-banyak bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga banyak berterima kasih kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah cukup berjasa kepada kita. Pandangan Allah Subhanahu wa taala kepada umat Islam ini disebabkan karena kecintaan dan rasa sayang Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Wal hasanatu bi asyri amsalha, dan setiap satu kebaikan itu dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi 10. Masya Allah, luar biasa kan? Setiap satu huruf mendapatkan satu kebaikan. Satu kebaikan ini dilipat gandakan sekurang-kurangnya 10. Ini sekurang-kurangnya ya, bukan berarti 10 ini batasan paling maksimum atau maksimal kalau dalam bahasa Indonesia. Tetapi ini sekurang-kurangnya. 10 itu adalah batasan yang paling minimum atau minimal kalau dalam bahasa Indonesia. Dan apa yang disabdakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini merupakan penafsiran dari satu ayat dalam Al-Qur'an, tepatnya berada pada Suratul Anfal, kalau nggak salah surah Al-An'am, juz yang ke-7, juz yang ke-8 sebelum masuk ke Suratul A'raf. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Man jaa'a bil hasanati falahu 'asyru amsalha wa man jaa'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun." Barang siapa yang melakukan satu kebaikan, maka dia akan mendapatkan 10 kebaikan, 10 pahala. Man jaa'a bil hasanati falahu 'asyru amsalha, sesuai dengan sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ini. Wal hasanatu bi asyri amsalha, dan satu kebaikan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala sekurang-kurangnya menjadi 10 kebaikan. Ya, adapun lipat ganda yang lebih daripada 10 kebaikan ini tidak mempunyai batasan, tak terhad lah macam itu. Dalam Al-Quran, dalam ayat yang lain, Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan tentang pelipat gandaan pahala dan kebaikan atas suatu amal ibadah yang dilakukan oleh seorang hamba sampai bilangan yang tidak terhad. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, "Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim." Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada kita bahwa suatu kebaikan berinfak, walaupun dalam ayat ini diceritakan dalam ibadah infak, tetapi yang dimaksud di sini bukan hanya sebatas amal ibadah berinfak saja, akan tetapi seluruh amal ibadah yang lainnya, kata para ulama. Ya, 1 berbanding 100 sampai 700 pada awalnya seperti itu kan. Ya. Kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah, dilipat gandakan menjadi 700 seperti itu ya. Tetapi pada penghujung ayat, di akhir ayat, Allah Subhanahu wa taala berfirman, wallahu yudha'ifu liman yasha, dan Allah Subhanahu wa taala melipat gandakan dengan bilangan yang tidak terhad ya, sesuai dengan keinginannya. Kata para ulama, berdasarkan ayat ini sebenarnya nilai kebaikan itu tidak terhad, mengikut kadar atau mengikut keikhlasan seorang hamba dalam melakukan suatu amal. Oleh sebab itu yang perlu kita perhatikan dalam beramal adalah keikhlasan hati. Suatu amal ibadah walaupun sedikit, walaupun kecil, akan tetapi apabila dilakukan dengan keikhlasan hati, maka itu lebih baik dibandingkan amal yang besar, amal yang banyak tetapi tujuannya riya atau keikhlasannya kurang. Ya. Jaga niat kita sebelum beramal. Allahu Akbar. Lakukanlah ibadah karena Allah, bukan tujuan-tujuan yang lain. Wal hasanatu bi asyri amsalha, la aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Saya tidak mengatakan bahwa alif lam mim itu satu huruf. Alif lam mim kan ada 3 ya. Alif lam mim. Ya. Walakin alifun harfun, akan tetapi huruf alif itu satu huruf, alif ya.
wa lamun harfun, demikian juga huruf lam, alif lam, ya, dan wa mimun harfun, dan juga huruf mim itu satu huruf. Bermakna bila mana kita membaca alif lam mim berarti kita telah membaca 3 huruf, dan 3 huruf setiap huruf mendapatkan 10 kebaikan, sekurang-kurangnya mendapatkan 10 kebaikan. Bermakna kita telah mendapatkan dan menghimpun 30 kebaikan. Itu sekurang-kurangnya. Di riwayat yang lain daripada Sayyidina Ali karramallahu wajhah, ya, bukan setakat mendapatkan 10 kebaikan, tetapi juga dihapuskan 10 dosa dan juga diangkat 10 derajat seperti itu. Alhamdulillah, betapa ya, bertuahnya kita menjadi umat Islam. Oleh sebab itu, kesempatan dan peluang untuk melakukan ibadah dengan sebaik-baiknya melalui bacaan Al-Quran jangan kita sia-siakan. Yang kita sia-siakan, kita bacalah Al-Quran, ya, kita latih diri kita untuk membaca setiap hari. Ya, dimulakan dengan jumlah yang sedikit lah. Mungkin setiap hari pada mulanya kita baca ya 2 muka surat misalnya, 2 halaman kalau dalam bahasa Indonesia, 2 muka surat setiap hari macam tuh, setiap hari. Bila mana kita rasa dah mampu istiqomah dah, baru kita tambah sikit aja, tak payah tambah banyak-banyak, tambah 1 muka surat, maknanya 3 muka surat setiap hari. Kita latih diri kita, kita riyadhahkan sampai 40 hari kata para ulama. Bila mana kita dah merasa ringan dah terbiasa dah, maka kita tambah pula ya, 1 muka surat, maknanya ya, menjadi 4 muka surat. Kita lazimkan diri kita. Bila mana kita mampu melakukannya, maka pertama kita telah melakukan sesuatu yang terbaik, amalan yang terbaik. Yang kedua, kita juga mendapatkan kemuliaan dan kebaikan daripada keistiqomahan kita dalam melakukan suatu ibadah. Ya, satu di antara keistimewaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan, anugerahkan kepada umat Islam adalah Allah Subhanahu wa taala mengira dan menghitung ya keistiqomahan dalam melakukan ibadah itu sebagai ibadah tambahan. Istiqomah dalam melakukan ibadah itu adalah ibadah tambahan. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam satu hadis, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, afdalul a'mal, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, adwamuha wa inqal. Sebaik-baik amalan adalah yang berterusan, yang istiqomah kita lakukan walaupun sedikit. Adapun kebaikan yang tidak istiqomah walaupun banyak, ya nilainya hanya sebatas itu saja. Terhadlah seperti itu. Rawahu Abu Isa Muhammad bin Isa At-Tirmizi wa qala haditsun hasanun sahih. Hadis ini diriwayatkan oleh Abu Isa Muhammad bin Isa At-Tirmizi atau Imam Tirmizi. Wa qala haditsun hasanun sahih, dan ini merupakan hadis yang hasan dan sahih. Hadis seterusnya, wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu taala anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala yaqulu Rabbu subhanahu wa ta'ala man syaghalahu al-Qur'an wa dzikri an mas'alati a'taituhu afdala ma u'tiya as-sa'ilin wa afdalu wa fadlu kalamillahi subhanahu wa ta'ala ala sa'iril kalami ka fadlillahi ta'ala ala khalqihi. Rawahu Tirmizi wa qala haditsun hasan. Diriwayatkan dari Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda bersabda, Allah Subhanahu wa taala berfirman. Maknanya ini adalah merupakan hadis qudsi. Hadis qudsi itu adalah hadis yang bersumber daripada Allah Subhanahu wa taala secara makna, tetapi lafaznya daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berbeza dengan Al-Qur'an. Al-Qur'an adalah kalamullah yang disampaikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana makna dan lafaznya terus daripada Allah Subhanahu wa taala. Adapun hadis qudsi, makna dia daripada Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi lafaz dia daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, man syaghalahu al-Qur'an wa dzikri an mas'alati a'taituhu afdala ma u'ti sa'ilin.
Sesiapa orang yang disibukkan oleh Al-Quran dan berzikir kepadaku, dari memohon kepadaku, maka Allah Subhanahu aku akan memberikannya sesuatu yang terbaik dibandingkan apa yang telah aku berikan kepada orang-orang yang meminta dan memohon kepadaku. Hadis ini menjelaskan bahwa menyibukkan diri dengan membaca Al-Quran dan berzikir itu lebih mulia dibandingkan berdoa. Allahu Akbar. Dan zikir itu sebenarnya telah mengandung, di dalamnya telah mengandung atau terkandung makna doa. Sebab setiap mana kita melakukan suatu kebaikan, ketika mana kita melakukan kebaikan dan ibadah, di dalam ibadah yang kita lakukan itu sebenarnya ada doa atau ada harapan kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala semakin mencintai dan semakin menyayangi kita. Tetapi istilah dia dipanggil ad-du'a bil hal. Jadi doa itu kan terbagi menjadi 3 jenis. Yang pertama adalah ad-du'a bil qaul, berdoa dengan ucapan, memohon dengan lisan kita. Yang kedua adalah ad-du'a bil isyarah, berdoa dengan isyarat. Ya, misal mulut kita tidak mengucapkan doa tetapi tangan kita menengadah ke atas macam inilah. Maknanya kita sedang berdoa menggunakan isyarat. Yang ketiga pula ad-du'a ya, bil hal atau bil amal, berdoa dengan amal atau dengan hal. Setiap orang yang bekerja hakikatnya dia sedang berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi cara berdoanya adalah bil hal. Ya, bil hal istilah dia. Dengan cara bekerja, ya, melakukan asbab. Nah, dalam hadis ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahwa orang yang rajin membaca Al-Qur'an dan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala akan mendapatkan sesuatu yang terbaik daripada Allah Subhanahu wa taala dibandingkan apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang meminta, orang-orang yang berdoa. Maksudnya apa? Kalau ada satu pilihan, adakah berdoa dan berzikir lebih kita dahulukan dibandingkan adakah membaca Al-Quran dan berzikir lebih utama dibandingkan meminta kepada Allah? Jawaban dia adalah berzikir dan membaca Al-Quran lebih utama dibandingkan berdoa. Seperti itu. Sebab dalam berzikir dan berdoa di situ dah ada makna dan ya, kandungan doa. Ini satu di antara hadis qudsi yang menjelaskan tentang kemuliaan dan keutamaan membaca Al-Quran dan juga berzikir. Wa fadlu kalamillahi subhanahu wa ta'ala ala sairil kalam ka fadlillahi ala khalqih. Dan kemuliaan serta keistimewaan, kemuliaan kalam Allah Subhanahu wa ta'ala dibandingkan seluruh kalam makhluk bagaikan atau seumpama kemuliaan Allah Subhanahu wa ta'ala di atas ya, seluruh makhluk. Maknanya tidak sebanding. Ya, sebenarnya kita tak boleh membandingkan antara kemuliaan Allah dengan makhluk seperti itu ya. Tetapi dalam hadis ini, dalam hadis qudsi ini, Allah Subhanahu wa taala berbicara kepada kita mengikut kadar kemampuan akal pikiran kita. Agar kita boleh faham tentang sesuatu yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya kan tak boleh kita membandingkan antara Allah Subhanahu wa taala dengan makhluk karena memang tak pernah sebanding. Tidak akan pernah sebanding. Bila mana kita nak membandingkan sesuatu, maka sesuatu yang kita bandingkan itu kena sekufu. Sekufu maknanya mempunyai seimbang lah macam tu. Tak kalah kita membandingkan ya seorang dokter dengan budak-budak tadika, ya kan? Contoh kita cakap, dokter itu lagi pandai dibandingkan budak tadika nih. Itu tak seimbang, tak sesuai. Ya, kalau kita nak membandingkan seseorang, maka kita kena mencari pembanding yang sesuai, yang seimbang lah. Dokter maknanya dengan dokter, profesor dengan profesor. Demikian juga budak tadika dengan budak tadika lah. Ya. Adapun Allah Subhanahu wa taala secara hakikat kita tak dibenarkan untuk membanding-bandingkan Allah Subhanahu wa taala dengan makhluknya.
Adapun dalam hadis qudsi ini Allah Subhanahu wa taala tanazul. Tanazul maknanya ya merendahlah, istilah kita. Merendah, oke, tak apa. Saya ya bandingkan diri saya dengan kamu orang lah. Walaupun sebenarnya tak sebanding dan tak boleh dibandingkan, tetapi Allah Subhanahu wa taala merendah. Oke lah, tak apa. Ya. Itulah satu di antara sifat Allah Subhanahu wa taala yang mengajarkan kepada kita untuk senantiasa bersifat tawadu. Jangan sombong, jangan bangga, jangan membanding-bandingkan diri kita dan orang lain dan menganggap bahwa diri kita lebih hebat, lebih mulia dan lebih istimewa macam itu. Nah, di sini Allah Subhanahu wa taala menyentuh akal kita. Ya, dengan membandingkan seolah-olah Allah Subhanahu wa taala dengan makhluknya layak untuk dibandingkan, seolah-olah aja, walaupun hakikatnya tidak akan pernah sebanding. Wa an Ibni Abbas radhiyallahu taala anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal ladzi laisa fi jawfihi syai'un minal qur'ani kal baitil kharib. Allahu akbar. Rawahu Tirmizi wa qala hadisun hasanun sahih. Diriwayatkan daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas. Sayyidina Abdullah bin Abbas ini merupakan sahabat yang paling pakar dalam Al-Quran. Baginda Rasulullah SAW memberikan julukan kepada beliau sebagai turjumanul Quran, orang yang paling faham, orang yang paling mengerti tentang penafsiran Al-Quran. Dan memang beliau adalah seorang yang paling pakar dalam penafsiran Al-Quran, dan beliau mendapatkan berkat daripada doa baginda Rasulullah SAW. Suatu saat baginda Rasulullah SAW mendoakan Sayyidina Abdullah bin Abbas, Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Ya, doa baginda Rasulullah SAW. Ya Allah, pahamkanlah dia tentang agama dan ajarilah dia tentang ta'wil. Yang dimaksud dengan ta'wil adalah penafsiran Al-Quran. Sehingga para sahabat bila mana mereka ingin berijtihad setelah baginda Rasulullah SAW meninggal dunia, apabila para sahabat ingin berijtihad tentang suatu hukum atau berijtihad tentang suatu ayat, ketika ingin memahami suatu hukum dalam ayat tersebut, ya, mesti mereka memanggil Sayyidina Abdullah bin Abbas, ya, untuk meminta pandangan, meminta pendapat, dan juga meminta penjelasan dan penerangan dari beliau tentang suatu ayat. Walaupun beliau masih kecil lagi, masih muda lagi, tetapi kepakaran beliau luar biasa. Itu menurut para ulama. Tetapi kata para aulia, itu para ulama cakap, kalau para aulia mereka mempunyai pandangan yang berbeza dengan ulama. Kalau para ulama mereka mengatakan bahwa orang yang paling pakar dalam ilmu Al-Quran adalah Sayyidina Abdullah bin Abbas. Tapi kalau di kalangan para aulia, yang paling pakar dalam ilmu Al-Quran itu adalah Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sayyidina Ali. Sebab dalam satu hadis baginda Rasulullah SAW pernah bersabda, ana madinatul ilmi wa aliyu babuha. Saya adalah ya kota ilmu dan pintunya adalah Ali, Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Ya. Dan banyak dalil-dalil yang lain, hadis-hadis yang lain yang menerangkan dan menjelaskan bahwa Sayyidina Ali mempunyai keistimewaan, kepakaran dan keahlian dalam Al-Quran. Itulah perbezaan pendapat antara para ulama dan para aulia. Kalau para ulama kan setakat melihat zahir daripada hadis-hadis yang sampai kepada mereka. Adapun para aulia mereka melihat bukan setakat daripada zahir hadis, tetapi mereka memandang dan melihat kepada makna dan makna tersirat daripada hadis-hadis daripada baginda Rasulullah SAW. Qala Rasulullah SAW, baginda Rasulullah SAW bersabda, Innal ladzi laisa fi jawfihi syai'un minal qur'ani kal baitil kharib. Sesungguhnya seseorang yang di dalam rongganya, dalam rongga dia tak ada sedikit pun daripada Al-Quran, maka diumpamakan bagaikan rumah yang roboh, rumah yang rosak, rumah yang
tak berguna lah macam itu. Allahu Akbar. Apa yang dimaksud dalam jauf? Jauf maknanya orang yang tidak membaca Al-Quran lah macam itu. Orang yang malas membaca Al-Quran diibaratkan macam ya, rumah yang roboh, ya, rumah yang rosak. Kalau rumah roboh atau rumah rosak atau rumah tua ya, rumah tua yang tidak berpenghuni, agak-agaknya siapa yang duduk di situ? Hantu kan? Jin. Demikian juga ya, seseorang yang jarang membaca Al-Quran, tidak menghafal Al-Quran, walaupun beberapa surah macam itu, kurang berinteraksi dengan Al-Quran, maka dirinya dikuasai oleh energi-energi yang jahat, negatif ya, mudah kena sihir, mudah kena santau kalau dalam bahasa Melayu. Kalau dalam bahasa Indonesia kena santet lah, kalau kita bahasa Melayu nih ya, kena santau. Allahu Akbar. Dan memang kebanyakannya orang-orang yang mudah kena santau, santet, kena sihir itu adalah orang yang hatinya kosong dari Al-Quran. Adapun orang yang rajin membaca Al-Quran walaupun dia tak hafaz, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menjaganya, malaikat juga akan menjaganya ya, ada kekuatan daripada dalam diri mereka sehingga syaitan ya, jin, demikian juga sihir itu tak boleh mendekat. Tubuh dan hati mereka itu dijaga oleh cahaya yang bersumber daripada Al-Quran, daripada setiap huruf dan setiap ayat daripada Al-Quran. Adapun orang yang jarang membaca Al-Quran, bahaya itu, mudah terpengaruh oleh bisikan-bisikan jahat ya, mudah terkena sihir, santau, santet ya, dan guna-guna istilah dia. Dan memang kebanyakan macam itulah yang saya nampak ya, ada beberapa orang yang datang jumpa dengan saya minta air penawar, istilah dia kan, minta air doa lah ya, yang kena sihir, kena santau ya, kebanyakannya adalah orang yang memang jauh daripada Al-Quran. Oleh sebab itu jangan jauh daripada Al-Quran, tetaplah dekat kepada Al-Quran. Sebab orang yang dekat kepada Al-Quran mesti dekat kepada Allah dan jauh daripada gangguan, sama ada gangguan jin kafir, syaitan, iblis, demikian juga ya, sihir dan santau, santet dan guna-guna istilah dia. Baca Al-Quran ya. Tak payah cari air penawar sebenarnya, baca Quran aja cukup, insyaallah. Janji kita yakin, masalahnya kita tak yakin. Manusia akhir zaman ini ya, keyakinan yang kurang. Kalau atok-atok moyang kita dulu guna bismillah aja, sakit apapun bismillah, ambil air, baca bismillah 7 kali, minum, dah sembuh dah. Kalau kita, Allah, sudahlah panggil ustaz, baca Al-Quran 30 juzu, panggil pelajar-pelajar tahfiz ya, tiup buat air kan, buat air penawar, tapi tak ada kesan. Sebab apa? Kita tak yakin. Orang yang buat pun kurang yakin, itu masalahnya ya, syaitan dan iblis gelak lah ya, gelak ya, orang tertawa terbahak-bahak, mentertawakan kita lah, seolah-olah syaitan cakap, orang nih baca ya Al-Quran itu 1000 kali khatam, tidak akan pernah berkesan, tak akan pernah manjur lah dalam bahasa Indonesia. Sebab apa? Orang tak yakin. Keyakinan itulah sebenarnya yang mendatangkan keberkatan. Keyakinan itulah sebenarnya yang mendatangkan kekuatan untuk boleh menyembuhkan sesuatu yang ada pada diri kita. Kalau kita tak yakin, tak jadilah. Allahu Akbar. Kan baginda Rasulullah SAW dah bersabda, Udu'allaha wa antum muqinuna bil ijabah. Memohonlah kepada Allah dengan keyakinan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan hati yang yakin dan betul-betul mantap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita hati tak mantap, hati tak yakin, walaupun kita baca Al-Quran 30 kali khatam, tak berkesan. Bukan sebab Al-Quran itu tak berkesan, tetapi hati kita yang lemah,
Hati yang lemah itulah yang menyebabkan Allah Subhanahu wa taala tak bagilah apa yang kita nak. Sebab kita kurang yakin. Adapun atau moyang kita zaman dahulu itu Masya Allah, setakat baca bismillah aja. Kaifiat membaca bismillah itu dia orang buat-buat aja. Tapi keyakinan itu yang mantap. Ya, ada istilah dia orang panggil bismillah 7, ada bismillah 40. Saya pernah ya dengarlah daripada atau nenek moyang atau saya lah. Ya. Itu ilmu tuh. Untuk kebal baca bismillah 40. Ya, untuk sihir baca bismillah 7. Ya, dia orang aja yang saja buat kaifiat macam, tapi keyakinan mereka yang mantap itulah yang menyebabkan memang semua jadilah. Semua jadi. Kalau sekarang Allahu Akbar baca ayat kursi 40 kali, khatam 3 kali misal, tak jadi sebab keyakinan yang kurang. Allahu Akbar. Innal ladzi laisa fi jawfihi syai'un minal qur'ani kal baitil kharib. Sesungguhnya seseorang yang dalam hati dia tidak ada sedikit pun atau dalam ya jauf tenggorokan kalau dalam bahasa Indonesia, sedikit pun tidak ada Al-Qur'an, maknanya tidak pernah dilalui oleh bacaan Al-Qur'an, maka dianggap seolah-olah macam ya rumah yang rosak, yang rapuh, macam itulah rapuh. Mudah terserang penyakit. Tak kiralah penyakit zahir ke, penyakit ya, dalaman ke, mudah sangat. Adapun orang yang menghafal Al-Quran, yang rajin membaca Al-Quran, ya kuatlah, kuat zahir dia, demikian juga kuat dalaman dia. Kesabaran dia lebih mantap, lebih kuat, lebih teguh dibandingkan orang yang jarang membaca Al-Quran. Seterusnya, wan Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu taala anhuma, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, yuqalu li sahibil Qur'an iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya fa inna manzilataka 'inda akhir ayatin taqra'uha. Allahu Akbar. Diriwayatkan dari Sayyidina Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu taala anhuma, daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yuqalu li sahibil Qur'an, dikatakan kepada penghafal dan orang yang cinta kepada Al-Qur'an, iqra wartaqi, bacalah Al-Qur'an. Maksudnya dikatakan di akhirat nanti. Di akhirat nanti para pecinta Al-Qur'an, para penghafaz Al-Qur'an, orang yang rajin membaca Al-Qur'an akan dihimpun oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat khas dan dipanggil satu persatu oleh Allah Subhanahu wa taala. Iqra wartaqi, kata Allah. Bacalah Al-Qur'an dan naiklah, meningkatlah, maknanya ya, naiklah pada derajat yang engkau inginkan sesuai dengan bacaan Al-Qur'an kamu. Warattil, dan bacalah dengan tartil, maknanya dengan sempurna, dengan baik dan betul dan berlahan. Kama kunta turattilu fid dunya, seperti mana engkau telah membacanya ketika engkau masih hidup di dunia. Fa inna manzilataka 'inda akhiri ayatin taqra'uha. Karena sesungguhnya manzilah atau kedudukanmu di sisi Allah Subhanahu wa taala mengikut akhir ayat yang engkau baca ketika di dunia. Allah. Bertuahlah ahli Al-Qur'an. Allahu Akbar. Subhanallah. Jadi kedudukan kita di sisi Allah Subhanahu wa taala mengikut banyak ayat yang kita baca. Kalau dalam kehidupan kita menjelang kita meninggal dunia hanya membaca sekali khatam misal, maknanya 6.666 ayat kan dalam Al-Quran. Walaupun ada pendapat yang lain yang lebih daripada itu, ada juga yang kurang. Tetapi pendapat yang paling masyhur adalah 6.666 ayat. Kalau sekali aja kita khatam, maknanya kedudukan kita setakat itu aja, kedudukan 6.666 ya. Mengikut kadar keikhlasan. Allah. Tapi orang yang menghafaz Al-Quran, yang cinta dan senantiasa membaca Al-Quran berulang kali, maka ya, kedudukannya isi Allah Subhanahu wa taala mestilah tinggi dan mulia.
Biasakanlah baca Al-Quran. Jangan setakat baca WhatsApp-nya. Kalau baca WhatsApp, walaupun 2 jam, kita boleh tahan kan. Tapi kalau baca Al-Quran, baru baca A'udzubillahi minasyaitonirrajim, sudahlah kita meminta perlindungan kepada Allah daripada syaitan, tapi yang datang kepada kita ngantuk. Sebab kita tak biasa. Kita biasakan diri, kita paksa diri, mula-mula kita paksalah. Ya, kalau misal kita baca sambil atau dalam keadaan duduk, baru membaca beberapa ayat kita ngantuk, berdirilah. Ya, membaca sambil berdiri ngantuk, jalan. Ya, sambil berjalan ngantuk, ya, berlari-lari kecilan. Masih ngantuk lagi, lompat-lompat. Ya. Kalau masih ngantuk lagi, ke laut aja lah. Buang diri ke laut. Itu sudah melampau dah tuh. Lompat-lompat masih ngantuk lagi. Ya, ke laut lah. Ya, biasakan diri membaca Al-Quran. Mulakan dengan yang ringan-ringan lah. Kalau kita tak hafaz, mulakan dengan surah-surah pendek. Kita ulang. Takkanlah tak hafaz apa dia suratul Ikhlas kan? Kita amalkanlah. Baca tiap kali. Berjalan. Qul a'udzu birabbil qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yulad. Ya, kita ulang. Janji kita baca. Jangan bosan. Sebab ada di kalangan para sahabat itu, walaupun dia banyak hafaz Al-Quran, banyak hafaz surah-surah dalam Al-Quran, tetapi surah yang paling beliau gemari dan selalu ulang itu adalah suratul Ikhlas. Ya. Seterusnya, wa an Mu'adzin ibni Anas radhiyallahu taala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man qara'a al-Qur'ana wa 'amila bima fihi albasallahu walidayhi tajan yaumal qiyamah. Diriwayatkan daripada Sayyidina Mu'adz bin Anas radhiyallahu taala anhu, sesungguhnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, barang siapa yang membaca Al-Qur'an dan mengamalkan isi kandungannya, albasallahu walidayhi tajan yaumal qiyamah, maka Allah Subhanahu wa taala akan memakaikan mahkota ke atas kepala kedua orang tuanya di akhirat nanti. Dau'uhu ahsanu min dau'is syamsi fi buyutid dunya, fama dhannukum billadhi amila bihadza. Dan cahaya dari mahkota itu lebih terang dibandingkan cahaya matahari yang menyinari rumah-rumah yang ada di dunia ini. Fama dhannukum billadhi amila bihadza, bagaimana pendapat kamu tentang seseorang yang mengamalkan hadis ini? Seolah-olah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan orang yang mengamalkan hadis ini adalah orang yang sangat istimewa. Nah, berdasarkan hadis ini, banyak masyarakat kita yang bercita-cita dan berharap ada di antara anak mereka yang menghafaz Al-Quran, agar mereka mendapatkan keistimewaan touch maknanya mahkota di akhirat nanti. Ya, sekurang-kurangnya seorang lah dalam setiap keluarga kita menghafaz Al-Quran, agar boleh bagi syafaat kepada kita, boleh membahagiakan kita di akhirat nanti. Kalau tak ada langsung, rasa rugi lah kan. Rawad Darimi bi isnadihi an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, iqra'ul Qur'ana fa inna Allah ta'ala la yu'adzibu qalban wa'iya al-Qur'an wa inna hadzal Qur'ana ma'dabullah faman dakhala fihi fahuwa amin wa man ahabba al-Qur'an falyubshir. Diriwayatkan oleh Al-Imam Ad-Darimi dengan sanadnya daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala an, daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, iqra'ul Qur'an, bacalah Al-Qur'an. Fa inna Allah ta'ala la yu'adzibu qalban wa'yal Qur'an, karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak akan pernah mengazab, menyeksa hati seseorang yang senantiasa memahami Al-Qur'an. Bukan setakat memahami, yang dimaksud di sini adalah membaca
memahami, mempelajari dan lain sebagainya. Maknanya orang-orang yang senantiasa berinteraksi dengan Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengazab hatinya. Sama ada di dunia, demikian juga di akhirat nanti. Adapun orang yang malas atau hati dia kosong daripada Al-Quran, maka hatinya senantiasa terseksa, menderitalah. Walaupun kaya, walaupun pangkat dan jawatan dia mulia di dunia ini, tapi hati dia menderita, senantiasa risau, gundah, ya kan, takut. Wa inna hadzal qur'ana ma'dabullah, dan sungguhnya Al-Qur'an ini merupakan hidangan Allah. Allahu Akbar. Al-Qur'an itu macam hidangan, seolah-olah macam hidangan. Dari manapun kita ambil ayat yang kita nak baca itu, semuanya mendatangkan keberkatan, sebab semuanya berasal daripada Allah Subhanahu wa taala. Nak baca khas suratul Baqarah tak ada masalah. Nak baca suratul Nisa tak ada masalah. Daripada manapun kita baca, Al-Quran tetaplah menjadi ma'dabatullah, hidangan Allah Subhanahu wa taala, seolah-olah macam hidangan. Faman dakhala fihi fahuwa amin, barang siapa yang datang dan masuk ke dalamnya maka dia akan selamat. Wa man ahabbal qur'ana falyubshir, dan sesiapa orang yang mencintai Al-Quran maka ya bergembiralah. Sama ada gembira di dunia ini, demikian juga di akhirat kelak. Wan Abdul Hamid Al-Hammani radhiyallahu taala an qala sa'altu Sufyan ats-Tsauri 'anil rajuli yaghzu ahabbu ilaika aw yaqra'ul Qur'an, faqala yaqra'ul Qur'an, fa inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamah. Daripada Sayyidina Abdul Hamid Al-Hammani, beliau bertanya kepada Sayyidina Sufyan Ats-Tsauri. Jadi Sufyan ini ada dua. Yang pertama adalah Sufyan Ats-Tsauri, yang kedua adalah Sufyan ibnu Uyainah. Kedua-dua Sufyan ini adalah ulama besar, pakar hadis dan pakar tafsir. Tetapi kalau sekiranya dalam ilmu tafsir atau dalam penafsiran Al-Quran ada disebutkan nama Sufyan tanpa menyebutkan bin dia, anak siapa, setakat Sufyan aja, maka yang dimaksud di situ adalah Sufyan ibnu Uyainah. Adapun bila mana dalam hadis ada seorang ulama disebutkan dengan nama Sufyan tanpa menyebutkan bin dia, anak siapa, maka yang dimaksud adalah Sufyan Ats-Tsauri. Itu ya cara kita memahami ilmu hadis atau ilmu dalam membaca tafsir dan hadis. Sebab memang Sayyidina Sufyan ibnu Uyainah, kepakaran beliau lebih kepada tafsir, manakala Sayyidina Sufyan bin Ats-Tsauri radhiyallahu taala an, kepakaran beliau lebih kepada hadis. Walaupun dua-duanya pakar hadis dan pakar tafsir. Faqala, kata beliau, yaqra'ul Qur'an. Sayyidina Sufyan Ats-Tsauri ini ditanya oleh Sayyidina Abdul Hamid, mana yang lebih engkau sukai, orang yang pergi berperang di jalan Allah fisabilillah atau orang yang membaca Al-Quran? Kata Sayyidina Sufyan Ats-Tsauri, menurut saya orang yang membaca Al-Quran lebih mulia, lebih aku cintai. Sesuai dengan sabda baginda Rasulullah SAW, kata beliau, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamah. Sebaik-baik di antara kalian adalah orang-orang yang belajar dan mengajarkan Al-Quran. Berdasarkan hadis inilah Sayyidina Sufyan Ats-Tsauri berpendapat bahwa orang membaca Al-Quran atau orang yang rajin membaca, mengamalkan dan mempelajari Al-Quran itu lebih mulia dibandingkan seorang yang pergi berperang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi masing-masing daripada dua ibadah ini mempunyai keistimewaan dan kemuliaan khas di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tetapi secara umum, kata beliau, membaca Al-Quran dan mempelajarinya itu lebih mulia dan lebih dicintai. Wallahu a'lam bissawab. Seterusnya al-babus tsani, bab yang kedua. Insyaallah kita teruskan esok. Allahu a'lam bissawab. Macam biasa, sebelum kita menutup majelis kita akan membaca salawat ke atas baginda Rasulullah SAW sebagai tanda dan bukti cinta kepada beliau, insyaallah.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. Sekian wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.